Hay lugares que solamente con mirarlos nos producen calma, nos producen mucha tranquilidad e inclusive hasta desestresarnos. Miren esta hermosura del lugar, un precioso río, una hermosa naturaleza. ¿Qué más se puede pedir a la vida? La magia de la naturaleza. ¿Qué tal les parece este lugar? Y nos dejen sus comentarios, queridos aventureros y aventureras. Nos vemos pronto.